Ɛ nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaw ni kɔn ti gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱thni diaal bia liŋ kä bia jɔwdä bia jɛ nɛn tin nɛmɛ breaking news kä nɛy diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy ti naath ti la liŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ tinɛ. Go̱rɛ ɣöö jɛn bia ŋal cia kɛ pɛth ɛ täämɛ yɛn nɛy tin kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac inan bek kä ŋäraarɛ jɔw nan ca lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit in ɣöö kɛn in kɛ kɛ duɔl thiaŋ. Kɛ jɔw ëëdan ɛ ci rɔɔdɛ wä lat gua̱a̱th meeting a ciɛ gua̱a̱th duɔl ɛ gua̱a̱th luɔk ëëdan ɛ ci tuɔɔk pan kɛ thiaŋ. Jɔw nan ca lat ɛ kɛn ci kɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit ca jɛ nöŋ thok ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r lo̱o̱n ɛ tëë kɔn ɛ te kui̱dɛ cikɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kä ca wä jiök kɛn ɛ gɔaa ɣöö kuäär kɔn mɛ cakɛ wä gua̱a̱th duɔl ɛ ciɛ gua̱a̱th luɔk ɛ nan ci naath cikɛ wä thi̱n kɛ nɛn ɛ nɛn ɛ jɛ nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar juɔc kɛ kɔn ɛ kɛn. Ruac inan ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛ lar naath mɛn kua̱l ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn bɛ ŋal cop kä nɛy ti kɔn ɛ la jac ciɛ nɛy ti kɔn ɛ la ji̱ luɔk ji̱ kuey gua̱ndi̱t ni wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Ɣöö ruac inan ca lar kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ lar kɛ gɔaa ɣöö ɣän puɔ̱nydä cɛ lar ram mi cɛ rɔɔdɛ jiɛl a ɣöö ci puɔ̱nydä cɛ thiak. Mi dee duɔ̱ɔ̱r mi jiäätdä rɛ tuɔɔk anytime rɛy puɔ̱nydä kä min go̱o̱rä ɛn ɣöö kuan nɛmɛ kua lar kɛ jɛ ɛ ɣöö bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba woc ni wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Rɛy kuäär mi nan te nɛy thi̱n kɔn ɛ jɛ koc jɛn bi ratdädiɛn bi ci ma Doctor Riek Machar kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kɔaarä bɛ ben nhial la kuäär rɛy wi̱i̱ kä South Sudan mi wee tɛmɛ wä tuɔɔk kä ŋa̱a̱. Ciekɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kueydä mi cia jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ɛn täämɛ kɛn ti diaal kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ gua̱a̱th lo̱k juɔc kɛ naath ɛ kɛn bia duɔ̱ɔ̱p go̱r by all means. Mi bia woc ni wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba la̱th kä jiɛl wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jɔw ma cɛ ka̱m raar kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ. Nɛmɛ mi very serious mi go̱r ɣöö bɛ cop kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jac tin kɔn te kɛɛl ɛ Gat Machar. Kä mänä nɛy diaal in kɔn dɔ̱ŋ thieekä nɛy tin kɔn in kula jac Gat Machar ɛn ɣöö kɛn go̱rɛ jɛ bikɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ lar kɛ jɔc ɛn ɣöö cäŋ tɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gui yɛn ɛ jɛ by all means wur mi cɔal kɛ Riek Machar ba yi̱ŋ lath kä jiɛl bɛ te kä sijin kɛ ɣöö ɣän ɛn ni mi dee tuɔɔk kä ŋä. Bi kuäär in go̱o̱rä ɣöö bi ben wi̱i̱ kɔam kä bi kɔm ɛmɛ cɔal i̱ kɔm South Sudan bi ɛ naŋ a bɛ lɔ ben wi̱i̱ kɔam. Ci nɛy ti̱ti̱ jɛ ku jiɔn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw waŋdiɛn ja puɔ̱ny wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kä luk nana luk kɛ naath cɛ jɔɔy ɛn ɣöö thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi woc kɔn Riek Machar. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi naŋ kɛ Riek Machar kä sijin kɛ jɛ. Kɔn ci nɛy cɛ buɔ̱m ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy nɛmɛ bakɔ jɛ luäŋ kɛ lätni. Ala ɣöö ruac ɛmɔ min ca jɛ lat ɛ kɛn cɛ nyɔk kɛ mi lärä jɛ kɛ gɔaa ɣöö bia duɔ̱ɔ̱p yi̱ŋ go̱o̱r as a lawyers. Bia duɔ̱ɔ̱p go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn bia Riek ɛmɛ bia yi̱ŋ la̱t. Ɛn ɣöö bia tin diaal kɔn guiɛn kɛ bia wur mi cɔal kɛ Riek Machar bia lath kä jiɛl. Bɛ yi̱ŋ wä kä sijin kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal kɔn jɛl kɛ kɛɛl kɛ kui̱ kä ɣöö ba lar tɛk kɛ mi di̱i̱t bia duɔ̱ɔ̱r yi̱ŋ create whether thilɛ jɛ ciɛ tɛth thi̱n bia duɔ̱ɔ̱r bia create. Ala ɣöö ruac ɛnan ɛ cikɛ jiɛn kɛ jɛ kɛn jac kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ ci duɔl kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wa̱r ɛnan ɛ pay tuɔɔk kɛɛliw kä Africa. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ca man ni gɔn tämɛ mi wä na wä gua̱l wä bi na wä thi̱n ɛ ba luk ba ri̱r by all means. Bi tin diaal tin kɔn in go̱r kɛ kɛn bikɛ kuɔl wä gua̱thnikiɛn ba. Kä min go̱r kɛ lɔ̱ŋ go̱r kɛn wä ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba yi̱ŋ lath kä thi̱ji̱n. Amäni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Salva Kiir Mayardit bi ratdädiɛn yi̱ŋ ben mi la kuäärä rɛy wec kä South Sudan. A jɛn ca matdä kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn ba tuɔɔk ni duɔ̱ɔ̱r mi ciek kɛ ɣöö nɔ ku jɔw mɛ la wä kä ni ti kɔn la jac. Ɛn ɣöö ci ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni cikɛ lɛni ben kä ca lar naath ɣöö cuɔ̱ŋɛ ni kɛ ta̱a̱ ɣä tekɛ yiëë pan. Mi wä yɛn wä cuɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ tekɛ yiëë pan bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ wä rɛy kä mi nan lat kɛ kɛn. Ala ɣöö jac Gat Machar ca kä jiök ɣöö yɛn cuarɛ panic mi wä tekɛ mi wa no̱o̱n nhial kɛn i̱ ti̱ti̱ cië riɛr kɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn. Ɛn ɛmɛ ba tuɔɔk kɛn ɛ cäŋ bikɛ wä bɛ tekɛ ko̱r ja wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ ŋäc kä mɛ lat kɛ. A jɛn ɛ kualɛ go̱rɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö ɛn tämɛ thilɛ way out kä ŋä mi dee cop kɛ ŋä kä nɛy tin kɔn ɛ kulɛ thiee kɛ nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋdiɛn ɛmɛ diɛŋ a liŋ ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn te kä South Sudan ciɛ nɛy ti diaal kɔn la rieny kärɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee cop kä jac ɛn ɣöö dee jac tin kɔn ɛ luɔk kɛ luk ɛ kɛn. Dee kä jiök ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ bum kä mi lät yɛn ɛ kop plan ɛ dan ɛ ci wee kɛ naar yɛn tämɛ jɛn ca jɛ ciɛny ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Salva Kiir Mayardit. Kä min ciɛny kɛn jɛ kɛn ca lar kuäär gat Kiir Mayar ɛ kɛn jɔc. Ɛn ɣöö kɔn canɛ pel kä mi lät rɔɔdɛ, ala ɣöö kɔn canɛ pel kä mi lät rɔɔdɛ. Li̱eŋdiɛn kɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö ɛ kɛn ba duɔ̱ɔ̱r yi̱ŋ riet by all means bi rɛw bikɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö jɛn derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn dee tin diaal kɔn lat kɛ dee kä bup. Tin diaal kɔn lat kɛ dee kä bup mi ca kä bup dee wur mi cɔal kɛ Riek Machar dee kum kɛ ɣöö jɛn bɛ te kä jiɛl forever. Kä jɛn puɔ̱nydɛ mi ciɛ jɛn ba dɔw ba yɔ̱t ɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn bi jiɛl ciɛ bi luk ɛn an tekɛ na bɛ rɔɔdɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ jɛn an ca lat ɛ kɛn pay ŋuɔ piny ɛ di̱n di̱n ni kɛ jɛn pek rɔ luaŋ mɛ pay ɣɔw ba kä Africa. I think ɛn täämɛ ɛ thaa bä däk rɛy dhuaar kä, ɛ thaa bä rɔw rɛy dhuaar kä South Sudan. A jɛn ɛ bek kɛ ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn gukdiɛn kɛ ruac ɛn ɛmɛ kä ruac ɛn ca lat ɛ kɛn ɛ ɣöö ba ti diaal ba kä wä ri̱t ɛ kɛn bikɛ pɛn gua̱a̱m ɛ dɔ̱diɛn ɛ la ɣöö ba tëë diaal tëë pan tëë kɔn ba kä riɛn nhial ɛ kɛn. Jɔw mɛ a wee kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ jac, a wee jac tin kɔn i̱ cɔal kɛ jac kui̱ gat ram a ca̱rä kä cuŋ a bum ni kɛ ta̱a̱ ɣɛ pan ɛ tekɛ kɛ. Jɛn kualɛ go̱o̱r jɛ ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi dee thiee kɛ jac tin kɔn i̱ la ji̱ kui̱ gat ram a ca̱r. Dee kɛ jiök kɛn ɛ ɣöö cuarɛ guic jun mäni ca̱ŋ kä tëë diaal tëë pan. Mi luɔ̱ni ɣöö tëë diaal tëë cia lat pan amäni tin diaal kɔn wä yɛn nhiam kɛ kɛ wiakä wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn ɣöö jɛn bia ruacdun bia te ni thi̱n ɛ bɛ buɔ̱m ni nɔ. Cäŋ ba yɛ duɔ̱c ma ciɛ cäŋ ba ga̱rɛ ba kä käpɛ kɛn ba yɛ puɔ̱th. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ cu tekɛ niɛn kä bi nɛy diaal kɔn ɛ liɛp kä ɣöö jɛn bi thuɔ̱k pɛn guäthdɛ. Bɛ cu dee duɔ̱ɔ̱m wä kä kärɛy. Ruac ɛmɛ jɛn an a la̱r yɛ yɛn nɛy tin kɔn a la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä mäni nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Tin kɔn a tekɛ dup ti ciɛw ciɛw ti ruac kɛn rɔ̱diɛn a dee kɛ cop kä jac tin kɔn a la nyin gat ram a ca̱r. Ɛn nɛmɛ a wee kä kɛ ɣöö ya̱t ɛ telephone in täämɛ kä bia ruac kɛ kɛ jiɔk kɛ ca wee buɔ̱mɛ tet kä mi lät yɛn ɛ. Kɛ ɣöö tin kɔn ɛn jäl kɛ yɛ ca kä ŋa̱c ɛ kɛn kä kɛn ca ŋuan ɛ wä ri̱t ɛ kɛn ɛ i̱ wa̱a̱ nan ni̱n kɛ thi̱n. Pay kɛ däk piny kɛ thaa bäkɛl mi tekɛ 13 minute. Thaa bäkɛl mi tekɛ 13 minute ɛ jɛn gua̱a̱th nan däk kɛ piny ɛn täämɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy Salva Kiir Mayardit ni kä di̱t wec ɛmɔ ni jac kɛn. Ni̱n kɛ thi̱n ɛ ni römɛ römɛ kɛ thiaŋ ni kɛ thaa mi ciek kɛ thaa bäŋuan kɛ wäär. Amäni mi cärɛ kɛ täämɛ thaa bäkɛl mi tekɛ 13 minute kä dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan ɛ jɛn in bek kɛ kɛ raar. Ruac ɛmɛ a wee kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ jac ɛn ɣöö jɛn an te thi̱n ɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r derɛ tuɔɔk any time. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan cuarɛ jɛ naŋ kɛ dup jiɛɛl kɔ la yɛn a lat ni nyinkun kä la yɛn a gui̱n ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱r ca nööŋ. Bia wä guiy dɔ̱ŋ kɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ media tɛkɛ tha̱a̱ŋ a ti lät kɛ rɛydun kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ tëk rɛy wec kä South Sudan. Thilɛ ram mi dee bä raar ŋän ca ba raar kɛ breaking news, ba la ba raar kɛ breaking news kɛ ɣöö tɛkɛ mi gɔaa mi ci liŋ kä nɛy ti kɔn i̱ lat kɛ ŋɔaani kɛn kɛ kɛn ji̱ pua̱ny wurä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi luni ɣöö nɛy tin kɔn ca yɛ nhɔk ɛn ɣöö Jinub Sudan tɛkɛ mi dee tuɔɔk thi̱n bä kɛ raar kä jiök kɛ naath kɛn yɛt kɛ naath kä. Ɛn ɣöö dee naath dee ka tekɛ li̱eŋ thi̱n naŋ ɛn ɛmɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl very serious. Ɛn ɣöö jɛn derɛ tuɔɔn ɣöö dee dɔw dee yɔ̱t ɛ kɛn any time before kän thaak ni pɛn thi̱n ɛ tämɛ. Ɛ thaak bärɔw kä South Sudan, I think jɛn kɛ thaak bäŋuan ɛn an ca lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn dee duɔ̱ɔ̱r derɛ tuɔɔk. Mi cɛ kän kän ɛ tuɔɔk kä jɛn ba buk ba ri̱t ɛn walɛ buk ba ri̱t. According ruac ɛn an ca lat ɛ kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn tin kɔn ɛ te puɔ̱nydiɛn ɛ puc ɛ puc kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ puɔ̱ny kua̱r. Mi luni wä jɛn ba la̱r yɛ gɔaa wä jɛn puɔ̱nydɛ ca wee ba bukdiɛn ba ri̱t. Ɛ jɛn ɛ ben ŋa̱ raan ɛmɔ kä breaking news kä yɛn nɛy diaal kɔn te kä South Sudan ɛn wä jɛn bia jɛ lat very serious. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin wee gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ca plandiɛn ca nyɔk kɛ mi ri̱t ɛ jɛ kɛn kä ca lar kuäär kä ca lar ɛ kɛn ɣöö kɛn kukɛ panic ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ kɛ way out mi dee wee kɛ kɛn nhiam ɛlɛ ɣöö kɛn dee nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ siasin. Ciekɛ mëë canɛ liŋ pan ɛn ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ dee wi̱c na kɔt dee Makuei Lueth derɛ bɛ rɛy. Ɛ la ɣöö derɛ luk derɛ wä lo̱c jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bee kä Makuei Lueth rɛy kɔ Makuei Lueth ɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ minister ni. Thilɛ minister mi dee bɛ raar whether ji̱ lawyer ci dee mec bɛ raar bi interfere kä tin kɔn lat kɛ ɛ law. Kä ŋäc jɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n minister mi luni ɣöö jɛn guɛy kɛ jɛ dee wur mɛr ɛ jɔl kɛ mi känyɛ piny kuäärädɛ. Mi cɛ kulɛ käny piny derɛ kulɛ wä la ɣöö dee la rɛy kä thilɛ way out. Mi luni ɣöö tämɛ jɛn ca la̱t ni decision kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ɛ buɔt yɛn ɛ lar kɛ kɛn ba wä luɔc jɔw thiaŋ jɛn nin kɛ thi̱n. Ca duɔl ca tuɔɔk kɛn kɛ thaa bäŋuan thiaŋ kɛ wäär amäni thaa bäkɛl mi tekɛ 13 minute. A kɔn ruac nan ca lat ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Kä jɛn solution ciɛ min ca mat piny mi ciek kɛ ɣöö na. Ruac ɛmɛ jɛn ben ŋa̱ kɛ pek rɔ nɔŋ mɛ yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ la ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ bia naŋ very serious. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ kɛn tin diaal kɔn liep kɔn kɛ kä jɛn ɛ jiɔ yɛ pan ɣöö thimɛ ba lat ɛ nimi tɛɛkɛ mi ci liŋ. Kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö na tɛmɛ kɔn ɛ jäl kɛ piny nä nɛy diaal kɔn ɛ nööŋ kɛ naath lääri kɛn. Ka jäl kɛ piny nä kä go̱rkɛ jɛ ɣöö ba nööŋ ni ɛmɛ nan la min tiek ni jɛn mɛ la preach. Kä tin kɔn ca lat kɛn ɛ jɛn plan bi tuɔɔn walɛ na mɔ yɛn nɛy ti kɔn la yɛn naath ɛ go̱o̱r kɛ lukɛ bi ben nɔn täämɛ. Ɛ jɛn ɣöö bɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi wɛ wä kään thilɛ mi la̱t lua̱ŋ kɛ kɛ lätni. Ɛ ɣöö ba wur di̱i̱t ba la̱th kä thi̱ji̱n kɔ hemdiɛn kɛɛliw go̱rkɛ ni ɣöö jɛn bi gat Macar bɛ yi̱n wä kä thi̱ji̱n. Kɛ ɣöö bi radädiɛn anan kualɛ go̱rɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ben kɔam bɛ kulɛ ben kɔam. Ɛ jɛn la yɛn a nɛn mi ciek kɛ ɣöö na ruac ɛmɛ jɛn an ba no̱ŋ yɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ ti ni diaal tɔ̱ ti gui̱i̱c tɔ̱. Kɛ yɛn ɛ ti nyin ŋuan cɛ dee mɛ känɛ bɛ thil ram kɛl mɛ dee la gumut mɛ dee jal kɛ piny mɛ luɔ̱n ɣöö guɔmɔ diaal kä jɛl kɛ piny kä wuɔth ɛ kek ɛ pi̱w ɛ kɛ wee mɛ luɔ̱n ɣöö pi̱w wuɔth ɛ kɛ kɛ wee. Yɛn ɛ diaal kɔn cia rɛr ɛ kɛ kui̱ kɛ bia ti guam ɛ ko̱t cuarɛ jɛ gɔr bia ti guam ɛ ko̱t ta̱yɛ guam ɛ ɣɔaa yɛn täämɛ te rɛy thokdan ɛ kɛ bi pi̱w bikɛ cop gua̱n ɛn ɛ wä kɛ thi̱n. Jakɛ pi̱w kɛ bikɛ cop yɛn ɛ ti kɔn ti gui̱ gua̱a̱th ɛmɔ rɛy wec kä South Sudan. Ti ti kɛn kɔn a ben no̱ŋ yɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱a̱ gui̱ ciɛ ta̱a̱ li̱ŋ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn mi wee tekɛ mɔ a pɛn ba den ba ba raar nyɔk guɔ̱rɛ nuɔ dɔ̱ ti bi. Kä jɛn ba luaŋä kɔ biakɛ cia kɛ nɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Bɛ rɔɔdɛ gat raar ɣän nyimandun ni Mary Yaŋ dɔ̱ pal kɛ nuɔ dɔ̱ ti bi kä UK. Ba ba raar kɛ gua̱a̱thdun ti rɛ wee kɛ ben ɔ. Ɛn go̱o̱r bä yɛ nyɔk kɛ mi nɔŋ yɛ lääri ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱a̱ yɛ jɛn ɔ. Banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ.